Is mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. Bidh cuid de dhaoine a' cruinneachadh stampaichean, cuid eile a' cruinneachadh nan rothaich, bidh mise a' cruinneachadh eileanan. Agus seo an t-eilean ùr agam, Luing. 'S e snàmh an ìre mhath goirid a tha seo, bho Eilean Shaoil gu Luing, agus tha mi cinnteach gun deach a dhèanamh roimhe. Ach a dh'aindeoin cho cumhang 's a tha Caolas a' Chuain, tha sruth mara anabarrach fhèin làidir ann, le coltas fiadhaich goileach air. Tha fiù 's feum aig an aiseag a shlighe a dhèanamh a-steach dhan t-sruth, dìreach gus faighinn tarsainn. Chan eil einnsean cho cumhachdach sin ormsa. Uill, coltas nach eil an snàmh seo ro fhurasta ma-thà. Is cinnteach gum bi e nas luaithe nam biodh eun no beathach air choreigin a bh' annam. Tha mi a' cluinntinn gu bheil cù anns an àite a bhios a' snàmh tarsainn gu Luing gu tric. Ma thèid aig cù a dhèanamh, thèid agamsa air a dhèanamh. Agus nas luaithe, agus le stoidhle nas fheàrr, agus le tuilleadh Instagram followers. Tha mi a' gabhail fois gus am bi a' mhuir freagarrach do shnàmh, so nuair a tha mi a' gabhail fois, tha mi a' gabhail cupa tì. Ach dh'fhàg mi na bagaichean tì aig taigh. Ach nì seo a' chùis ge-tà. Beagan siùcar a dhìth. Chan eil e dona ge-tà. Eadar lìonadh is an tràghadh, tha greis de mharbh-shruth ann, far am bu chòir an t-uisge a bhith socair gu leòr do shnàmh. Nuair a tha mi a' snàmh gu eilean ùr, feumaidh mi aideachadh, tha mi daonnan beagan iomagaineach. Chan e an t-astar a tha seo fada, ach chan eil mi eòlach air na h-uisgeachan nas motha. A thuilleadh air an t-sruth, 's e an geamhradh a th' ann. Tha mi air blàthachadh mar-thà, tha deise fhliuch is flòdraigean agam, agus sgioba sàbhailteachd le bàta. Tha mi an dòchas nach bi feum orra ge-tà. Gu h-obann chuala sinn bho mhuinntir an àite, tha marbh-shruth air nochdadh nas tràithe na bha dùil. Feumaidh mi falbh gun dàil. Chan eil ach mu 300 meatair ann, tha mi an dùil nach toir e fiù 's 5 mionaid. Leis an cala gam dhìon anns a' chiad dol a-mach, tha e furasta gu leòr, agus tha mi a' dol aig astar. Ach an dèidh greis bheag, tha mi ann an uisge fosgailte, far a bheil a' mhuir beagan brosgalach agus thèid agam air an sruth fhaireachdainn mun cuairt orm. Tha mi toilichte gur ann san marbh-shruth a tha mi a' snàmh, no bhithinn air mo thilgeil mun cuairt gun smachd sam bith. Tha mi an dòchas nach eil muir-tìochdan mun cuairt an-dràsta, no fiù 's rudeigin nas miosa buileach. Uill, tha mi a' dol gu math an-dràsta. Tha, beagan fiadhaich an seo. Tha, faireachdainn, oh, oh, rudeigin mo chas. Tha duilich. Uill, ma tha mi ri fealla dhà, feumaidh gu bheil mi a' faireachdainn caran cofhurtail. Agus dìreach nuair a bha mi a' faireachdainn gun robh mi a' tòiseachadh air obair gu cruaidh, shàbhaich an t-uisge. Bha mi a-mach à meadhan a' chaolais, faisg air an taobh thall. Seo mi seachad air a' phìos as cruaidhe a-nise. Tha mi cha mhòr a-staigh gu timcheall. Gun sruth gam phutadh mun cuairt, tha e mòran nas fhasa a-nise lorg fhaighinn air càit an tèid mi air tìr. Agus nas luaithe na bha mi an dùil, b' e sin e. Bha mi air an taobh thall a ruighinn, a' dèanamh air na creagan. Eilean ùr. Bha sin math fhèin! Tha mi air mo dhòigh glan. Nis, a-nis, cha robh e cho doirbh sin. Tha e 's dòcha beagan ro fhurasta, ach 's e eilean eile a th' ann far an liosta agam. Nise, Eilean Bhuile, càit a bheil thu? Tha mi a' tighinn air do shon.